Izandyondyo zemvula zithe zazalisa izitrato zaseGqeberha kule mpelaveki, zenza kwanzima ukuhlala ezindlwini nokuhamba ezitalatweni. Abahlali bakwaWard 54 eMotherwell ngabanye beendawo ezithe zathwaxwa kakhulu zezi zandyondyo. Amakhaya abo angenwe yimvula, nto leyo ebangele bashiye imizi yabo. KwaWard 57 sarelocatelwa ezisayitini, which is 2019. Sarelocatwa kuba sisesayithini silinde ukwakhelwa. Then siye safunyanwa yiflood singekakhelwa. Kwiindawo esibekwe kuzo ziindawo ezidama amanzi. Ngoba zidama amanzi nje asikakhelwa kuzo, then asiyazi into ithini na. Ziindawo kwazona ezingekho rayithi ezidama amanzi kwa ezi sibekwe kuzo. Ii-furnitures zethu zonakile, iincwadi zabantwana besikolo, akho nto sinayo ngoba nisibona nje apha siziimpula kajako, akho nto sinayo. Asiyazi even ngoba silapha nje sithathwe sincedwe ngukhansila wasithatha wazosifaka kweli holo. UGift of Givers usisapotile ngeengubo, sityile irayisi enenyama, safumana iingubo, noWoolworths wasisapota under uGift of Givers. Nokhawunsila uyazama napha napha kwezinye izinto senje uba noko at least. Umasipala naye khange aphozise maseko ekubafuneleni indawo yokuhlala yethutyana aba bahlali base-NU12. Uceba wakwiWard 54 uLunga Minyayo uthi le holo yoluntu yindawo entle yokuhlala abantu basekuhlaleni nanjengoko inezindlu zangasese ezisebenzayo. Siye savula i-operation center apho besireceiva amaxhoba athe achaneka kumonakalo wokuflada. Senza i-registration administration yethu, safumaniseka into yoba there are about 2250 households ezi-affected, but ezikwazileyo ukuhlala okanye ukupleyiswa kwezi ndawo zoncedo there are about 135. Sa-arrangea no-Department of Social Development. Siyabulela ke ngenkxaso yakamasipala, iofisi ka-city manager siarrangele u-disaster management. Sibulela uDr ongukhansila Mafaya othe wasincedisa ngee-contacts zaka-Gift of the Givers. Imibutho ezimeleyo efana neGift of the Givers nedume nokunceda uluntu inikezele ngeengubo nokutya kubahlali bale ward. Gift of the Givers teams were inundated with calls since the early hours of yesterday morning. Various flooded areas around the Gqeberha area reached out to our teams. We were then in contact with the Nelson Mandela Bay Disaster Risk Management Team and JOC teams who further relayed information to us as to the hardest hit areas with the current rainfall. Our teams worked through the early hours of this morning, delivering hot meals and blankets to the flood victims of Motherwell and iKamvelihle. Our teams are currently in KwaZakhele, where number of victims has lost all their belongings due to the current flooding. The latest figure standing 1,667 people affected by the recent floods. These were the people registered with the disaster risk management teams. The urgent need at the moment is mattresses and blankets. Our teams will be working through the day and for the next few days in these flooded areas, delivering essential aid in terms of hot meals, blankets, mattresses, toiletries. We were then contacted by community leaders who asked us to provide school uniform for many learners whose clothing got washed away. The situation on the ground is dire, as many of these people have to rebuild their lives. All their belongings has been completely washed away. Kwiindaba zaseMpuma Kapa TV, ndinguSinaye Ntshudu eGqeberha.